Keunapa watée keunong pribadi, teupeh kanot bu, ibeudôh duek iseueb lôn? Ipat di Banda Aceh ipeugét konser ubé raya teupeh ngon agama, soe na beudôh? Soe na beudôh, ho ka bansa lôn, ho ka tokoh-tokoh Aceh? Apakah kalian tidak nampak bahwa itu adalah kemungkaran? Mandum seungab karena teupeh ngon agama, tapi teupeh kanot bu, ka beudôh duek ka teunak lôn. Hana meudaleh, ta-eu lom ukeue nyoe kon hana, na lom, na lom di Aceh. Seunang. Na nyang kheun bak komentar, nyan hana beuet teungku nyan. Idroe nyang na beuet pih hana ulée. Hana meudeh kamoe muphom berjuang turun untuk menyampaikan kebaikan supaya tertolak keburukan dan kemungkaran di media sosial. Sementara dalam dunia nyata meusidroe hana soe beudôh. Dak meuta-beudôh keudeh teungku meutuah. Hah? Tacok talakée pinjam panggong siat, tapeugét panggong keu panggong zikir, tameudoa keupada gurée-gurée geutanyoe, alim ulama nyang ka neuwoe bak Allah, dan para syuhada-syuhada geutanyoe. Tapeugét panggong di Aceh jeuet, tapi panggong zikir, bukan panggong konser. Terjadi kemaksiatan dan kemungkaran, inilah tanggong jaweueb geutanyoe. Geutanyoe ureuëng Islam, geutanyoe ureuëng Aceh. Terjadi kemungkaran di Aceh, kita lepas tangan. Geutanyoe taiem mandum, takut mengambil resiko. Apabila tatreun ia teuh berhadapan, apabila ngon cara nyang baik hana ureuëng beungéh geutanyoe teungku meutuah. Hana beungéh ureuëng geutanyoe. Intinya maksiat, mungkarat, bék na lé lam bumoe Seuramoe Meukah. Sabe-sabe geutanyoe doakan akan kesembuhan, kesehatan para alim ulama dan tokoh-tokoh agama geutanyoe beubersatu di bawah kesepakatan, sepaham, satu kata, merangkul geutanyoe rakyat Aceh kepada jalan yang menuju kepada baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Ketika trok tanyoe u kantô, meurumpok kursi nyang iputa-puta nyan, hai geutanyoe i kantô, kon hebat that kursi. Watée teuneuk duek nyoe, nyoe neusimak bahasa Syahram dua. Watée neuneuk duek, neukalon ateueh kursi. Meudrop-drop darah syuhada ayah dua. Neukalon bak kursi droeneuh duek na meudrop-drop darah ureuëng Aceh nyang seunantiasa geupeutheun peujuangan, geurelakan droe darah, bahkan nyawöng woe bak Allah. Uroe nyoe meudrop-drop lam kursi dewan, dalam kursi gubernur, dalam kursi bupati. Maka jih geutanyoe nyang taduek bak kursi nyan, kalon darah syuhada. Beudôh, ya Allah, bék sampai lôn khianat, ya Allah, peujuangan nyoe. Bék sampai, ya Allah, lôn peulikot inong-inong janda dan fakir miskin, aneuk-aneuk yatim di Aceh. Ya Allah, deuh lôn kalon darah, ya Allah. Deuh lôn kalon darah syuhada, ya Allah. Beudôh pakat ubena dalam saboh parlemen, ubena ureuëng Aceh nyang na lam peumeurentahan, neuduek siat, neukirém Fatihah tiga sapo keu syuhada geutanyoe. Ngon beureukat syuhada, tateumé duek lam kursi dewan uroe nyoe, nyan neupasang pikeran Syahram meutuah. Namun sebelum lanjut, jangan lupa klik subscribe, like, dan lonceng notifikasi untuk mendukung channel ini agar terus menyiarkan syiar Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dul amin. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yakdzibun. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'alil haqqa 'ala lisani wa qalbi. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la tada' fina syaqiyyan wa la mahruma. Hadirin kaum muslimin, sidang jamaah pendengar yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari saban sari lé geutanyoe bandum, geutanyoe ucapkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana dengan limpahan nikmat, rahmat dan karunia-Nya kepada geutanyoe banmandum, sehingga dapatlah oleh geutanyoe menunaikan saboh keuwajiban di ateueh tanggong jaweueb geutanyoe bansa Aceh, yaitu tapeugét keulai peringatan perdamaian MoU Helsinki nyang keu-17 thon. Ini artinya, geutanyoe nyang merasa bertanggung jawab terhadap perdamaian Aceh dengan gerakan Aceh Merdeka, pemerintah pusat dari kedua belah pihak adalah geutanyoe selaku pejuang-pejuang, mantan-mantan kombatan GAM. Ini merupakan tanggung jawab terhadap perdamaian tersebut, di mana apabila hana lé tapeugét perayaan, taperingati hari ulang tahun perdamaian, ini sama halnya geutanyoe telah melupakan jasa-jasa para syuhada nyang dilée ka lheueh neumeujuang bersama-sama dengan geutanyoe di ateueh glé. Tujuan jih ialah untuk tareubot keumeurdekaan Aceh, di mana dalam hal nyan banyak aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang menjadi yatim, kak geutanyoe, ureuëng syik geutanyoe nyang menjadi janda. Dalam hal nyoe, payah takeunang keumbali, bukan berarti menggores luka lama, akan tetapi saboh beuntuk keupedulian geutanyoe keupada inong-inong janda dan aneuëk-aneuëk syuhada. Nyoe kheueh beuntuk tapeugét acara nyang lagée nyoe rupa, nyang arti jih geutanyoe hana pernah tuwoe teuh keu peurdamaian, hana pernah tuwoe teuh keupada peujuangan Aceh, dan peureulée tabi thée keupada aneuëk generasi Aceh, di mana awaknyoe uroe nyoe ka 17 thon sapoe, nyang ubit nyang mantong cut di masa peurdamaian jameun, hana jiteuoh kiban peujuangan, sehingga bulut tanoh Aceh deungon darah bansa Aceh bak tapeujuang nanggroe meutuwah nyang beurbahagia nyoe. Seulaweuet saleuem nyang hana pernah putôh daripada lisan umat Islam di mana pun berada. Sabe-sabe geutanyoe layangkan seulaweuet saleuem geutanyoe dalam leumong pangkuan Habibina wa Syafi'ina wa Dzukhrina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga para sahabat, juga kepada tabi'in, tabi' tabi'in, dan ulama mutaqaddimin, juga ulama nyang muktabar, ulama-ulama nyang na ateueh rhueng donya nyoe, bil khusus kepada ulama nyang na di nanggroe Aceh nyang geutanyoe cintai nyoe. Bék pernah putôh geutanyoe dalam barisan para alim ulama. Mulia, juga sama-sama geutanyoe muliakan orator ataupun ketua pelaksana acara peringatan MoU Helsinki, nyang mulia droeneuh nyan, gurée geutanyoe nyang menjabat sebagai kepala pemerintahan tingkat gampông geutanyoe, Teungku Mauliadi, beserta dengan keluarga sama-sama geutanyoe doakan agar Allah memberikan kesehatan, ketabahan dalam menjalankan tugas beliau, sehingga dengan na beliau, na lah mantong ureuëng nyang tem meupeuingat terhadap acara-acara yang cukup berharga nyang lagée nyoe rupa. Selanjutnya, mulia ureuëng syik geutanyoe dari tim Muspika atau khususan kepada Bapak Camat. Awai, bék salah lôn tuan, beliau adalah Bapak Camat Makmur. Ya, ketika Kecamatan Makmur ka beutôi-beutôi makmur, ya, ban terakhir beliau jinoe menjabat Kepala Kecamatan Gandapura. Salam takzim hormat kepada Bapak Camat, juga kita doakan beliau serta keluarga Allah berikan ketabahan dan kekuatan dalam menjalankan tugas selaku kepala pada peukheun dalam pemerintahan di pihak kecamatan. Mudah-mudahan Bapak Camat geutanyoe nyang geutanyoe doakan sabe-sabe hadir di tiap-tiap acara, baik itu acara memperingati hari-hari besar Islam, sabe na meurumpok ngon ulôn tuan, baik medan dakwah ataupun khutbah Jumat. Alhamdulillah, deungon na Bapak Camat nyang lagée nyoe rupa, maka insya Allah geutanyoe pun acara berjalan dengan lancar, dikarena saat nyoe na maté lempu. Saat nyoe na maté lempu siat. Ilôn ikheun ju lé peurasaan lôn, asai ka tapeugét acara tanyoe sikai peuleuet lempu. Jadi ju peurasaan ka? Cuma meunyoe hana Pak Camat droe-droe nyoe ka hana lempu, hana ceuramah, hana peugah haba. Ya, cuman langsung geukonek lé Bapak Camat kepada tim PLN. Ya, memang kan payah ya di si tim kecamatan nyan. Langsung udeb lempu. Ya, lagée-lagée nyan peureulée peumimpin. Kalonlah rakyat uroe nyoe ka deuk droe, pakoe beu. Nyoe ya eu sagai deuk droe, iji peureulée droe droe. Hana can. Ya, pemimpin tanyoe beubijaksanalah. Sebagaimana digambarkan oleh Umar bin Khattab, luar biasa. Ya, pemimpin-pemimpin Aceh luar biasa, luar biasa. Di mana yang kita usung di tim kabupaten, ada yang dari pusat DPRA, ada yang keudeh u pusat Jakarta. Nah, mandum na ureueng Aceh. Cuman ya, bacut-bacut, tiga hai tagrak. Bacut-bacut, bacut-bacut, pi ka 17 thon. Pu bacut-bacut ho. Hanteuk tapeugah lom panjang lebar nyan ureueng syik lôn. Artinya apa? Di saat ka damé lagée nyoe, le ureueng-ureueng Aceh yang menduduki pada kursi pemerintahan. Nyang ka le. Alhamdulillah. Jadi, tanyoe na pat tapeugah hai. Kan tujuan haba keunan. Untuk apa orang Aceh kita usung sebagai wakil daripada rakyat Aceh? Apakah di DPRK, di DPRA, atau DPR RI, DPD, dan sebagainya? Untuk apa? Untuk nak na soe deungoe keluhan daripada rakyat Aceh. Nyan tujuan. Walaupun teuka trok keunan le nyang klo. Nyan ita pike tanyoe kan? Nah, nyang meunurot droe teuju. Hai, tetap pike panyang nyan. Ilôn nyang peureulée peugah peue? Peue nyang di pusat Jakarta, peue nyang di pusat Aceh, peue nyang di teungoh-teungoh pusat inoe lam kabupaten. Sama-samalah tajalankan ata nyoe. Toh sama-sama. Antara geutanyoe nyoe bék na lé perbedaan ngon rakyat-rakyat biasa. Takalon rakyat-rakyat tanyoe rata-rata gampông dum. Ha, dari dusun-dusun. Na, na, kon hana. Nanti bék tantang dia peugah meunoe, apa, pemerintah Aceh tidak ada kepedulian terhadap rakyat. Na. Ha, jadi kon tapeunafi atra nyang na. Na. Tapi tolong nampakkan sedikit tanggung jawab anda yang menduduki pada kursi pemerintahan. Na tanggung jawab lé. Hai uroe nyoe ibi rumoh-rumoh bantuan. Ha? Walaupun troh keudeh u lapangan teuka 12 juta, jadi hai ibi. Lé nyan, ibi rumoh rehab, luar biasa rumoh rehab uroe nyoe. Hana bak gob nyoe luar biasa bak nyoe. Papeuen 115 ribée bak rab ta-eu. Ta-eu papeuen 30 ribée teuka. Oh, nyan neupeugah fitnah lom. Tajak u lapangan dia. Bai ta-eu bak rab yum bata sineuk 700 rupiah sineuk. Watée ta-eu bata, tanoh itumpok-tumpok jih keu bata. Nyoe dum-dum lagée nyan, ya, maunya adalah kepedulian kalian yang sebagai perwakilan kami rakyat. Jadi, memang ka gét droeneuh, ha, neucok aspirasi neutuangkan dalam gampông-gampông. Tapi nyoe nyang perwakilan droeneuh hana jeulaih sang. Ilôn teuingat lôn, dari Jakarta ijok péng keu Aceh saboh KK 500 ribée. Dari Jakarta troh Banda Aceh péng tinggai 250. Dari Banda Aceh salurkan lom keudeh u kabupaten 150 tinggai. Dari kabupaten iplé lom kecamatan 100 tinggai. Iplé lom keudeh u gampông ka tinggai 50. Dari gampông iplé u duson 25 ribée tinggai. 500 ribée. 25 ribée. Ya, keu lagée-lagée nyoe peugeuteun nyoe, maka jih han maju, hana peue meulumpo teungku. Dan Aceh bu geumilang seperti jameun. Jameun han ék hareuem ureueng, uroe nyoe trong hareuem. Nyoe teuh tapeugah meunoe, droen bék beungéh keu lôn, neukoreksi ju, oke le hai keu hareuem ka nyoe nyan. Nyoe bu meunan maksud lôn. Dah, bék beungéh keu ureueng peugah. Atai jih BO-BO uroe nyoe cari-cari kesalahan, pat salah geupeugah ba. Nyang beutôi kan deuh. Nyang salah saja itu. Ya meunan ureuëng syiek meutuah yang berbahagia. Selanjutnya, kemuliaan takzim kepada Bapak Kapolsek beserta jajarannya yang turut hadir, untuk tim pengamanan, mungkin bék sampai terjadi hal-hal yang memang di luar daripada ketentuan Undang-Undang Republik Indonesia. Itu menjadi tanggung jawab mereka yang pada hari ini sama-sama geutanyoe adakan acara nyoe beukondusif. Bék na lah keributan. Iya kan? Gaih makai langkai. Aléh supo permainan Aceh saja targetnya hina Aceh keuteuki. Kai eu na propinsi-propinsi laén keudeh. Inoe nyang nyet-nyet droe. Ka gob lagée nyan, lagée buruang. Bansa droe teupi han ék teupeue. Ya Allah. Pajan beusatu teuh hai bansa meutuah. Bék lé. Oh, atra ka keuh. Nyang goh ka keuh tapreh ukeue lom mungkin. Hah? Nyang ka keuh, nyang goh lom. Ureuëng syiek meutuah yang berbahagia, setiap tapeugét perdamaian nyang lagée nyoe rupa, tujuannya ialah untuk mempererat hubungan persatuan geutanyoe bék sampai retak. Uroe nyoe ka ikhém gob, ikhém Aceh ka bicah 18. Ilôn dari jameun ka lôn sampaikan, 2015 bék sulet. Neukalon bak YouTube kadang na dakwah lôn, dakwah awai. Ka lôn peugah, peutinggi geutanyoe nyang mulia, panglima geutanyoe, Mualem, ya, Teungku Muzakir Manaf dengan Teungku Irwandi. Ilôn awai kon ka lôn peugah, bék bicah dua neuh. Meunyoe dua neubicah, kamoe bicah 18. Hana meuho teujoe. Hai tanyoe nyang peupeureuti deuk nyoe hot, babah nyang le péng, nyan dak barang kaho. Oh, inoe na ibi péng, talop keunoe that. Bicah, hana göt. Igob isorti Aceh dari jiôh. Oh, ka bicah, ka bicah. Cit ka eu, cit ka eu, peue-peue trai peureulée awaknyan. Péng. Oh, ka jok ju, ka jok ju, ka jok ju. Meuta meuklok dak ju. Hanya hana tathèe teungku. Ka lheueh tameuklok antara si A kheun keu si B. Untuk watée pilkada lom, oh, luar biasa Aceh. Memang laén, laén bansa geutanyoe. Meunyoe tapeuék, peue kheun, pemilihan nanggroe nyang paleng aneh, Aceh paleng aneh. Hai trok bak pemilu tampake. Pemilu nyang piléh-piléh rot deh bék pajoh bungong keunoe. Nyan awaknyan dum inan bak keudè. Peue awaknyan awak droe teuh? Nyang u rumoh lom, yah kheun bak aneuk miet. Ka ho katop. Midroe gurée dek bék kawoe lé bu rumoh nyoe. Aneh kan? Itu boh rumoh. Makanya ciptakanlah persatuan. Ngon tapeuingat lom nyoe damé, kiban damé. Artinya, ya kita pun yang memang geutanyoe selaku petinggi-petinggi dari Gerakan Aceh Merdeka, juga petinggi pemerintah Indonesia, ini kan sepakat untuk melakukan, artinya penghentian pertikaian di antara kedua belah pihak. Bék lé mupake. Ka seb bulut bumoe Aceh ngon darah-darah syuhada tu. Ka seb. Bék prang. Kiban cit, peusapat budé mandum. Mari kita sejahterakan rakyat. Apapun yang kalian inginkan, peugah keunoe u Jakarta. Maka hék tapeugah-peugah barokah kan? Hék tapeugah-peugah ayong daleh. Hai sabab yue peugah. Jadi kita jangan semata-mata menyalahkan pemerintah pusat. Bék. Itanyoe na perwakilan. Kita tadesak. Desak pemerintah DPR kabupaten atau DPR Aceh. Tadesak. Ayo, ureuëng droeneuh tugaih keudeh. Desak. Ya, jadi bék na iteubiet ilôn bahasa-bahasa lawét nyoe lam media sosial luar biasa. Sempat menyebut yaitu kepada kelompok si A nyoe pengkhianat. Kelompok si nyoe peugah keudeh pengkhianat. Ini apa? Peue lé ka teujadi nyoe? Nyang na gob meutamah seunang ibai keuhancuran geutanyoe bansa. Jameun lam glé na teuingat neuh? Lam glé jameun. Saboh bungkôh rukok kheun Samsu. Dua limong lhèe. Keunan dua limong lhèe, sa limong lhèe. Meutateu'oh tan rukok hantom teu judul pih. Tapi, teungoh tapi, nyoe lôn pernah lôn alami nyoe. Lam glé Matang Kuli watèe neuba lôn oleh arwah Allahyarham Abu Radak. Pernah neuba lôn keudeh, neucok dari dayah, neuba keudeh u Matang Kuli, nyan pernah lôn teumé rasa deungoe. Teuneuk teubiet bak keudè dan neujak bloe rukok han tajeuet. Kiban cit peue-peue nyang na inan. Meujan-jan jak u sampéng meuseujid nyan, Meuseujid Matang Kuli. Kan hana jiôh pos Koramil nyan. Kan tok dia intat maté keunan. Eh, tapi rukok ngai dia dia. Rukok laén pih tan. Ini yang pernah saya alami. Cok puténg-puténg rukok bak seumeujid nyan. Puténg-puténg rukok Samsu, ya. Piléh nyang mandum, peusapat lam kantong, mé lam uteuen keudeh, iyup bak langsat. Na bak pisang, ot noe tibak. Cok pucôk pisang, salée teuk. Teut. Nyan teut ngon kèh. Watèe ka tho nyan jih ka jih. Cok teuk bakong rukok nyan boh di nan, nyan pih Teungku meutuah. Jameun teuh karu dét nan, dét nan, dét nan beusatu geutanyoe. Sibak rukok 12 teuk tapiep. Uroe nyoe ban ka damé lagèe nyoe ka na jabatan, moto mewah. Pakon sampai bansa teuh sampai paké? Péng ka leubeh. Ini coba buka pikiran bansa lôn, bèk lé paké. Tameusaboh droe teuh mandum. Baik dari kubu atau kubu B, bandum teuh saban, geutanyoe mandum saboh ureueng syik teuh. Oh, oke lah. Hari ini hana lé yang mulia Allahyarham Teungku Haji Muhammad Hasan bin Teungku Syik Muhammad di Tiro. Hana lé beliau ka neuwoe bak Allah. Tapi doa beliau sabe-sabe kepada geutanyoe bansa Aceh. Semoga geutanyoe beuudép dalam kesejahteraan di bawah pimpinan para alim ulama. Meunyoe uroe nyoe hana lé soe komando teuh, hana lé pong teuh, hana ulèe lé, kembalilah kepada pong alim ulama. Na ulama mantong geutanyoe. Nyan neukalon ureueng syik meutuah nyang berbahagia, apabila geutanyoe jiôh daripada alim ulama, geutanyoe jiôh. Geutanyoe tasadari ataupun tidak, barosa abu geutanyoe i Blang Beuladeh neujak u Malaysia siat neujak meuubat. Ya, ka mulai. Paké tapi keudroe teuh bacut, bacut. Hana deuh. Óh lheueh nyan beudôh abu di Kuta Krueng, beurangkat keudeh u Malaysia, jak saweue abu. Ka brat lom goyang. Beudôh abu di Paya Pasi, lhèe neuh sibagoe labang uroe nyoe. Hah? Labang Aceh, ureueng syik, ureueng Aceh nyan lhèe droe ulama keudeh meusapat u Malaysia, centang peureunang siat sagai di Aceh. Maka Aceh uroe nyoe apabila taneuk boh tamsilan, hana leubeh daripada ibarat lampôh nyang hana po. Ho po? Aceh ho lé? Po ka leupah neujak meuubat u Malaysia dan neujak saweue, karena Aceh Pidie abu di Kuta Krueng, Bireuen abu i Blang Beuladeh, di Aceh Timur na abu i Paya Pasi. Po Aceh beurangkat siat u luwa Aceh neukalon kiban pertikaian geutanyoe di media sosial. Luar biasa. Ya? Walaupun droeneuh sempat neukalon cit video lôn tuan nyang sempat beredar. Ya, iteunak lôn mapui. Hana meudaleh teunak nyoe. Sigohlom lôn sampaikan na pernah neuwasiet bak lôn, bagaimana Aceh untuk akan datang. Watèe taneuk sampaikan kebenaran di Aceh, uroe nyoe bertolak belakang apabila memang teupèh menyangkut dengan pribadi jih. Ibeudôh duek, ternyata beutôi peugah apa yang disampaikan lé Abu itu han meleset, Teungku meutuah. Beuôk sagai, jibeudôh duek iteunak, iseueb abéh. Ya? Dan seolah-olah hana lé soe leurai ata nyoe. Hana lé soe pakoe. Oh, ma bèk lé meupaké aneuk-aneuk nyoe. Kenapa? Karena ulèe ureueng syik geutanyoe beurada ban lhèe idéh di luwa, Teungku meutuah. Uroe nyoe meutameupaké teuk. Meutameupaké teuk sabe keudroe-droe teuh. Oke lah, ban bandum uroe nyoe ikut menyalahkan saya, menyudutkan saya. Peue hana ureueng syik lé di Aceh? Hana tokoh-tokoh lé di Aceh? Ha, mereka tidak merasa bertanggung jawab terhadap pertikaian sesama aneuk bangsa uroe nyoe. Hana lé atra nyan. Am deh kon jeuet geubeudôh geutelepon, keu putéh brat that keugaduhan media sosial, ini wab ulah droeneuh, droeneuh hadir keunoe. Bèk neujak bak lôn, takot meuri that rayeuk lôn teuk. Neuyue jak bak droeneuh, lôn jak. Ilôn pih kon reuncana untuk membuat bumbu-bumbu pertikaian, bumbu permusuhan di tengah-tengah bangsa lôn nyang mulia. Hana tujuan. Tetapi kenapa apabila memang ibeudôh ureueng, ibeusalah haba lôn? Ilôn jangan, maksud jih meunoe, saya bukan mencari pembenaran diri. Bèk sang-sang peue nyang ka lheueh uroe nyoe teujadi nyoe, lôn lôn tarek droe lôn nyang beutôi, kon nyan haba, Teungku meutuah. Kenapa watèe keunong pribadi, teupèh kanot bu, ibeudôh duek iseueb lôn? Ipat di Banda Aceh ipeugöt konser ubé raya teupèh ngon agama, soe na beudôh? Soe na beudôh? Ho ka bangsa lôn, ho ka tokoh-tokoh Aceh? Apakah kalian tidak nampak bahwa itu adalah kemungkaran? Mandum seungab karena teupèh ngon agama, tapi teupèh kanot bu, ka beudôh duek ka teunak lôn. Hana meudaleh, ta-eu lom ukeue nyoe kon hana, na lom, na lom di Aceh. Teunang. Na nyang kheun bak komentar, nyan hana beuet teungku nyan. Idroe nyang na beuet pih hana ulée. Adam deh kamu muphom cara komentar beuh. Itanyoe nyang ka jeuet keu tokoh. Ha? Bagaimana bisa mentakwilkan kejadian atau perkataan seseorang tanpa klarifikasi? Nyoe kecewa ulôn tuan tang nyoe. Kecewa. Contoh, taba dalam kanto geutanyoe nyang mulia. Mulia that kanto Dewan Parlemen Banda Aceh atau di Kabupaten Bireuen. Watée takalon saboh kejadian perang mulut dalam parlemen antara dewan dengan ketua atau dengan gubernur. Tanyoe ka hana muphom. Bék tapeutakwil kejadian lagée heuet ulée tanyoe. Kon meunan na ajarkan lé Rasulullah. Beudôh temui pihak yang terkait, tanya kepada mereka, sebenarnya apa yang terjadi? Nyan langkah geutanyoe ureuëng nyang na beuet. Tanyoe ureuëng beriman, meuakhlak, beuet ka glah 8, ka glah 10, tapi tutoe dan hana mencerminkan selaku ureuëng nyang na iéleumé agama Allah Subhanahu wa Taala. Tolonglah koreksi diri sendiri. Watée neuteunak neukeucam lôn, neukheun barang gapeue, neupike lôn beungéh, hana beungéh Teungku meutuah. Karena lôn teupeue, "Qulil haqqa walau kana murran." Apa yang menjadi landasan droeneuh hai Teungku neupeugah itu adalah penyampaian kebenaran. Lôn peugah teuntang TikTok ureuëng syiek lôn. Inoe na aplikasi nyan. Na aplikasi TikTok inoe? Butan. Ilôn hana galak lôn teungku. Pribadi ya. Saya pribadi, nyoe neusimak bahasa pih. Bahasa neusimak, bék teuka salah lom. Lôn tuan secara pribadi hareuem pakai TikTok. Pribadi nyoe. Karena meunyoe hinan abat le kanot bu binteun teuka salah lom tapeugah. Ata taka teupeh nyan teuka buek lom ureuëng. Lôn pribadi hareuem pakai TikTok. Karena agama geutanyoe mengajarkan watée takalon saboh-saboh aplikasi, teumpat tateuneuk duek, kalon antara mafasid dan masaleh. Ho rayeuk keuntungan. Kon salah Teungku seumeubeuet bak TikTok Teungku meutuah, kon salah. Watée lôn kalon uroe nyoe perkembangan Aceh, bansa lôn nyang meutuwah, seulama uroe nyoe ka maju rot TikTok, dét na hanco moral bansa Aceh. Generasi-generasi Islam uroe nyoe nyang hadir lewat TikTok, na nyang meulôn, na nyang peuleumah aurat, na nyang joget dikeue suami, tapi ata nyoe hana soe teugah. Semua diam. Seluruh Aceh na tokoh, tapi semuanya diam. Seolah-olah melegalkan aplikasi tersebut. Nauzubillah. Aplikasi nyan luar biasa, Teungku. Ilôn meunyoe neutem ikot arahan ulama, peugah jaga aneuëk peurumoh geutanyoe daripada aplikasi dajeue nyan. Sampôh aplikasi nyan meutuwah, sigohlom keunong keuluwarga droe teuh. Luar biasa kehancuran moral aneuëk-aneuëk Aceh uroe nyoe lewat aplikasi nyan. Tapi jangan salah menilai apa yang saya sampaikan. Na gurée-gurée geukritik, kon salah TikTok Teungku, salah ureuëng. Salah ureuëng. Lôn ci buka beu. Masalah seumeubeuet bak TikTok neuseumeubeuet ju Teungku meutuwah. Ah, bukan lak peusalah droeneuh neuseumeubeuet bak TikTok. Kon hanjeuet. Bawalah kebaikan di mana saja Anda berada. Apalagi taeu hinan brat that ka hanco moral aneuëk-aneuëk Aceh. Ah, tabuka pengajian, tabuka beuet, sampaikan kebenaran. Ajak mereka kembali kepada jalan Allah, bahwa apa yang mereka lakukan itu bertentangan dengan syariat. Tapeugah, itu oke. Jeuet. Tapi lôn kalon, lôn tuan hana aplikasi nyan, sebagaimana lôn peuleumah bak Abu tempo dulu, neupeugah nyan adalah ladang kehancuran persatuan geutanyoe ureuëng Aceh. Lôn sampôh Teungku meutuwah, baik TikTok, Snack Video, nyang ka lôn sampôh. Karena lôn teupeue hinan ajang daripada pertikaian geutanyoe ureuëng Aceh. Prang media uroe nyoe hana lé mengenal siapa lawan, tetap talawan. Bagaimanapun caranya, tetap geutanyoe peubeutôi droe peusalah gob. Nyan tujuan ata nyan, mi meutuwah, ayah yang berbahagia. Teuka luar biasa uroe nyoe mi. Droeneuh mi hana neuteuoh neubuka. Maka ilôn nyang sangat lôn sayangkan, le ureuëng-ureuëng geutanyoe, bansa geutanyoe, ketika geuikot saboh pengajian, geutanyong bak teungku seumeubeuet, "Teungku, kiban huköm tameu'en TikTok?" Watée geujaweueb kon TikTok, media. Media. Salah secara bahasa. Meunyoe itanyong TikTok, jaweueb TikTok. Atau meunyoe memang kurang paham dan tidak menerima apa yang saya sampaikan, ayo, ajak tokoh-tokoh geutanyoe nyang na di Aceh. Kita duduk bersama alim ulama. Tapeuleumah. Tapeuleumah, Teungku. Sabab nyoe hana tapeuleumah mandum jeuet. Abu, Jeuet tamain TikTok. Na meu-eu tan Abu. Tapeuleumah. Ilôn ka lôn peuleumah Teungku meutuah nyang berbahagia. Lôn peuleumah Abu, nyoe Abu, astagfirullahalazim, putra nyan. Nyoe Abu aplikasi yang diciptakan oleh lawan geutanyoe ureuëng Islam. Kheun Abu, nyan bék tapeutoe atra nyan. Nyan ngon atra nyan singoh akan rayeuk permusuhan geutanyoe di Aceh. Neukalon ka hana igét? Cuman Abu, meunyoe tasampaikan kebaikan hinan jeuet, umpama lagée tasueng ubeuet. Hinan kon teumpat sueng ubeuet, kata Abu. Bukan menyalahkan gurée-gurée geutanyoe nyang teungoh sueng ubeuet inan, kon nyan haba. Neukheun lé Abu nyan kon teumpat sueng ubeuet, nyang na singoh akan difitnah ureuëng sueng ubeuet, jipulok ureuëng sueng ubeuet. Luar biasa Teungku meutuah peue nyang disampaikan lé Abu uroe nyoe ka troh di hadapan geutanyoe dan sama-sama geutanyoe kerjakan. Apa yang kita harapkan daripada atra nyoe? Kita tidak tahu kan? Aplikasi TikTok nyan tupo. Tupo. Atra Cina Teungku meutuah. Diciptakan nyan lé Cina, iceupue uroe nyoe bandum umat Islam tunduk keu aplikasi nyan. Walau tidak semua mereka yang peukheun melakukan keonaran, tidak semua di antara mereka yang memang melakukan perlawanan terhadap syariat agama Allah. Na cit sebagian gurée-gurée geutanyoe nyang lawan awaknyan hinan bak TikTok nyan. Tapi beutateupeue uroe nyoe, bandum daripada ateueh sampai troh u miyueb mandum pungo keu TikTok. Ipeusapat keu 46 triliun. Untuk apa? Untuk jibangun kekuatan lom kafé untuk jilawan geutanyoe ureuëng Islam. Siapa yang memodali kekuatan kafé? Geutanyoe ureuëng Islam tanpa kita sadari. Hayeue, hayeue. Nyoe ka berhasil ditundukkan semua pandangan ureuëng Islam kepada aplikasi nyan kan? Ka lheueh tajok keuntungan kepada pihak lawan geutanyoe kan? Tapreh teuk, watée jikalon siklus grafik uroe nyoe, jai that ka ureuëng tunduk kepada aplikasi TikTok. Ipeugét kehancuran hinan luar biasa. Bék sulet haba, mandum na bukti lam HP lôn kubah. Aneuëk Aceh, aneuëk Aceh nyang peuhah aurat luar biasa. Tapi ke mana kalian para tokoh-tokoh? Pakon atra nyoe hanjeuet neudeusak MPU untuk peuhareuem atau bék lé pakai atra nyoe? Nyoe mengancam keselamatan moral aneuëk-aneuëk Aceh untuk akan datang. Percaya atau tidak, wallah. Lôn serahkan bandum kepada Allah. Setidaknya saya, lôn nyang ka lôn teupeue bacut, leubeh-leubeh arahan dari ulama, saya sampaikan. Mudah-mudahan dapatlah terselamatkan generasi-generasi Islam untuk khususnya bangsa Aceh. Brat anco teuh Teungku kali nyoe, brat anco teuh. Uroe nyoe ka hase balek pandangan teuh kepada TikTok kan, watée kalon bak grafik ka hase tunduk mandum. Siat teuk tinggai tapreh-preh jibalek arah kiblat geutanyoe Teungku meutuah. Nauzubillah. Jibalek kiblat geutanyoe ureuëng Islam, bék lé kiblat keudeh Ka'bah. Ho cit keudeh u Cina. Han mustahil nyoe akan terjadi ureuëng nyang meutuah. Maka jih tolong rapatkan barisan, dekatkan para alim ulama, satukan geutanyoe bandum beumeusaboh, sipukheun, jameun jeuet lagoe pakon uroe nyoe han jeuet. Peue atra yang menjadi yang dampak kekurangan hari ini dalam kebersamaan kita orang Aceh? Mari taduek, taduek tasampaikan. Jangan saling memojok, nyang na cit cuman hadirnya pertikaian, permusuhan, retak centang perenang geutanyoe Aceh. Masalah Teungku meutuah, lôn keuneuk peugah bacut riwayat menyangkut dengan hal apabila takalon sesuatu jangan mudah mentakwilkan sebagaimana isi kepala kita. Lagée kheun ulée tanyoe, "Oh, nyoe meunoe, nyang meudeh nyan." Kon meunan Teungku meutuah. Salah sidroe sahabat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bernama Sa'ad bin Abi Waqqas. Singkat mantong lôn tuan peugah, ketika hadir pengajian, Rasulullah neupimpin pengajian. Teungoh-teungoh beuet nyan, sesaat teudong haba, para sahabat bingong. Neudong Rasulullah dalam majelis pengajian bunoe. Neukheun oleh Rasulullah di hadapan para sahabat, "Yatlu'u alaikumul ana rajulun min ahlil jannah." Wahai sahabat-sahabat lôn, sesaat lagi akan muncul di hadapan kita seorang lelaki calon penghuni syurga. Keheranan, para sahabat hireuen, siapa pemuda tersebut yang dimaksud baginda Rasul? Sehingga watée abéh beuet, abéh beuet, hadirlah Sa'ad bin Abi Waqqas. Neukheun lé Rasulullah untuk kedua kalinya, "Yatlu'u alaikumul ana rajulun min ahlil jannah." Neupersilahkan Sa'ad bin Abi Waqqas. Tapi sahabat-sahabat yang awai hadir bak pengajian, tentu saja dalam hati kecil bertanya-tanya, "Pakon beugobnyan ahli syurga? Pakon kon geutanyoe? Tanyoe kok awai hadir bak teumpat beuet. Setidaknya tanyoe lah menjadi ahli syurga yang dijamin oleh Baginda Rasulullah. Kenapa Sa'ad?" Artinya kan tanyoe hana tateupat nyoe. Bék tapeutakwil lagée pikiran tanyoe, Teungku. Ini yang diajarkan oleh Baginda Rasulullah. Óh lheueh pengajian, para sahabat bak watée nyan bertanya-tanya, "Peue keuh jeuet beu Sa'ad Abi Waqqas keudeh?" Hai keupeue dan peugah bak lôn, nyang peugah Rasulullah, han mungken padub bak Rasulullah dan han jeuet kon apapun narit nyang dikeluarkan oleh Baginda Rasul. Kon ka beutôi, ka beutôi, kon sahabat laén, ka beutôi. Man pakon kon geutanyoe? Ha, berarti kureueng paih tanyoe. Kon meusti beu Sa'ad keudeh. Sa'ad trok beuet pih teulat. Tanyoe awai trok teuh. Lah, adak meudeh tanyoe lah. Setidaknya atau geupeugah na calon di antara geutanyoe. Tanyoe leubeh giat lom. Kon jeuet nyoe tok keu Sa'ad. Kon meunoe meudoe droeneuh peue han teurimong. Hai soe hana teurimong haba Nabi. Teuma pusing pép-pép, kon meudeh droe ku. Pane jeuet. Ka geucok keudroe lé Rasulullah teuh neukalon cit deuh. Deuh nyan. Meukiban cara tapeugah. Peue hana tateurimong? Lôn teurimong. Maksud jih meunoe tatanyong bak Sa'ad nyan. Kujeuet tanyong. Kheun sahabat laén, "Ulôn han kujeuet tanyong." Pakon? Meunyoe tatanyong seolah-olah kita iri terhadap jaminan yang diberikan oleh Rasulullah kepada Sa'ad bin Abi Waqqas. Meukiban cara, tapakat ngon taluem. Pakat teuk ngon padum droe? Jak luem. Ho jak u rumoh Sa'ad, teungoh malam. Ha, kira-kira kegiatan apa yang dilakukan oleh Sa'ad bin Abi Waqqas sehingga mendapat jaminan syurga daripada Rasulullah? Luem. Sehingga kheun sidroe sahabat, "Meunyoe taluem meunoe, apabila dikalon lé gob hana gét, kiban cit tameujamé ju keudeh." Ka keuh, tok-tok pintoe. "Assalamualaikum, Sa'ad." "Waalaikumsalam." Neubuka pintoe Sa'ad bin Abi Waqqas, neukalon sahabat na peuet droe. "Peue teuma na?" "Kamoe, wahai Sa'ad, reuncana meujak meujamé bak droeneuh." "Oh, jeuet, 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 pakon hana tapeugah, hana meudeh jeuet tawoe sigoe bunoe dari majeulis pengajian." Nyang keu tiba-tiba, tanyoe tiba-tiba, kon reuncana. Boh tamong, tamong, neubi ie, neubi ie, neubi makanan lé Sa'ad bin Abi Waqqas. Hai geutanyoe po rumoh, watée trok jamé. Siteungoh jeuem. Sijeuem. Nyan tanyoe po rumoh teuingat, "Han kuwoe jamé nyoe." Ya kan? Teuingat teuh keunan. Tapi Sa'ad kon haba nyan. Maksud jih peue hana geuwoe, peue na reuncana geudom hinoe. Sehingga neutanyong lé Sa'ad, "Wahai para sahabat, peue tadom hinoe teuma?" "Kon hana Sa'ad kan, hai reuncana kamoe meujak gisa cit." "Kan meunyoe tadom hinoe hana peue cit. Hana peue, bah kamoe ngon keuluwarga éh hinoe, ureuëng droeneuh éh hinan." "Kon hana peue wahai Sa'ad, meunyoe tabi dom, kamoe dom simalam bak droeneuh. Tapi droeneuh teutab neuéh bak teumpat droeneuh, kamoe bak ruang tamu mantong, meunyoe surah geutanyoe." Ka keuh, bermalamlah bak rumoh Sa'ad bin Abi Waqqas. Ketika trok bak poh 12 malam, Teungku meutuwah, neuluem bak pintoe kamba lé para sahabat. Peue geupeugét Sa'ad? Peue na amalan-amalan leubeh nyang geujok lé Rasulullah? Neuluem sebagaimana biasa kegiatan para sahabat, watée ka poh 12 malam tueng wudhu, salat sunat tahajud, duek beuet baca Al-Quran. Neukheun lé sahabat sidroe, "Sama geutanyoe goe." Peue nyang neupeugét lé Sa'ad, amalan-amalan teungoh malam itu sama seperti apa yang kita lakukan. Artinya, hana leubeh. Kheun sidroe teuk, ka jeuet cit hana leubeh. Nyang hana leubeh, keupeue jih teuma tunyok lé Nabi nyang ahli syurga? Kan nyan peue tanyong balong, tanyong keudroe bak Rasulullah. Hana kujeuet tanyong masalah jih nyoe. Meukiban cara, nyang keu tapreh lé kadang siat teuk na. Peue na doa-doa khusus kadang. Duek teuk sampai poh 4 beungoh. Hana meurumpok teupeu. Kheun para sahabat, sang leubeh gét tajujur geutanyoe. Ha, ketimbang kita menerka, mentakwilkan kejadian lagée heuet ulée tanyoe, salah deungon Allah. Meunyoe neuteupeue lé Rasulullah, salah teulom. Man watée tajujur pih malée, leubeh gét malée. Bék peutimang ego, bék malée, nyang penting peusalah ju gob. Nyang keu kon meunan akai geutanyoe ureuëng beriman. Sehingga ka trok watée keuneuk suboh, keuneuk ba, neuteubiet Sa'ad. Teukeujot neukalon sahabat peuet droe hana teungeut. Neukheun, "Wahai para sahabat lôn, apakah semalaman kalian tidak tidur, tidak bisa tidur? Peue na le that jamok kiban?" "Kon meunan, wahai Sa'ad, meunoe mantong, enteuk kamoe jelaskan sambil geutanyoe berjalan menuju masjid, bék teulat, bék awai trok Rasulullah ngon tanyoe malée teuh." Beudôhlah Sa'ad bin Abi Waqqas dan peuet droe sahabat menuju kepada rumoh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bak rauh, bak rauh, kheun sahabat, "Kapeugah ju keudeh. Kapeugah ju keudeh, enteuk trok keudeh, teumeuji hana jeuet peugah ka ramé lom awak nyoe, peunyek-nyek nyoe, inoe di geutanyoe." Kheun Sa'ad, "Ada apa? Hai peue atra na ilée? Hah? Dari phon trok ureuëng droeneuh tanya-tanya, ada apa? Peue atra na cit neucit peugah ju, neutanyong ju bak lôn, hana peue. Saya tidak marah." Neukheun lé salah sidroe sahabat, "Seumeunoe Sa'ad. Óh watée kamoe teungoh beuet, droeneuh teumasok sahabat nyang termulia di antara kamoe. Kok bisa?" neukheun lé gobnyan. Rasulullah pernah menyebutkan, "Yatlu'u alaikumul ana rajulun min ahlil jannah." Dan sosok yang disebutkan oleh Rasulullah, pemuda ahli syurga, nyan droeneuh. Subhanallah, neukheun lé Sa'ad. Peue ka pasti lôn teuma? Cit droeneuh. Sabe-sabe kalimat nyan sesaat lagi, sesaat lagi akan datang di hadapan geutanyoe, sidroe ureuëng agam calon penghuni syurga. Trok droeneuh, trok droeneuh, meuulang kali lagée nyoe. Sehingga kamoe bukan tidak menerima terhadap pernyataan Rasulullah, kon hana kamoe teurimong. Cuman kamoe peureulée meuteupeu meunoe, kadang-kadang droeneuh na geubi leubeh oleh Rasulullah amalan-amalan leubeh sehingga dapat mendapatkan jaminan syurga daripada Rasulullah. Peue atra ilée amalan, kon jeuet neupeugah bak kamoe. Kita amalkan bersama, sama-sama geutanyoe tamong dalam syurganya Allah. Peue han jeuet kamoe teupeu? Neukheun lé Sa'ad. Ét noe u likot hana nyang leubeh amalan sama lagée ureuëng droeneuh. Apa yang diberikan oleh Rasulullah tiada yang disembunyi-sembunyikan. Laén sahabat nyoe, laén hana bak Rasulullah. Cuman pakon droeneuh meurumpok jaminan. Nyai kamoe nyang hai pike, ada apa? Peue atra leubeh droeneuh? Peue neukheun lé Sa'ad? Mungkin, mungkin. Tuan keuneuk éh malam, lôn tueng ie seumbahyang, lheueh lôn sunat tahajud, lôn baca Al-Qur'an, lôn duek keu u barat. Nyoe neudeungarkan ureuëng syiek lôn, nyoe iéleumé cukôp meuhai atra nyoe Teungku meutuah, meuhai that nyoe. Neukheun lé Sa'ad, keutika sigohlom lôn peureubah rueng, lôn duek 5 minét hadab kiblat. Lôn beuet jaroe lôn meudoá bak Allah. Ya Allah, ya Ilahi, ya Rabbi, ya Saidi, ya Maulana. Daripada bunoe beungoh lôn peuhah mata nyoe, ya Allah, sampai lôn keuneuk pét keumbali mata nyoe. Keutika na ureuëng-ureuëng nyang beriman dicaci lôn, diupat lôn, difitnah lôn, bahkan jiteunak lôn, baik secara berhadapan atau secara meulikot. Ya Allah, mata nyoe lôn keuneuk pét lom, ya Allah. Lôn mohon bak Droen, ya Allah, siapa pun mereka yang menghina saya, siapa pun mereka yang mencaci saya, menghardik saya, ya Allah, ampunkan dosa mereka, ya Allah. Jangan sesekali Engkau timpakan dosa mereka daripada peukeundang droe akhirat enteuk. Ya Allah, nyoe putéh até, ya Allah, ka lôn peumeuáh desya kaum muslimin nyang teunak-teunak lôn. Tugaih Droen, ya Allah, berikanlah pengampunan-Mu, ya Allah. Nyoe kheueh nyang na doá menjelang daripada tidur lôn. Neukheun lé sahabat, luar biasa. Atra nyoe kon hana tateupeue, tateupeue. Kon han jeuet, jeuet, han ék tapeubuet sagai teungku. Han ék tapeubuet. Andai kata tapeutakwil lagée pikeran tanyoe, kôb jai desya. Ikheun nyoe lé awak nyoe, "Peue han teuma. Peue han geupiléh man Sa'ad bin Abi Waqqas sebagai calon penghuni syurga." Teujalok guna meu'en sampéng nyan. Na mé-mé bubungkôh sang jok keu Nabi meulikot nyan. Ka hana peue-peue? Pakon han tajak tatanyong, pakon meunoe? Oh, meunoe keujadian. Contoh. Contoh kecil ya. Itanyoe bapak geuchik geutanyoe. Ya, ini saya minta maaf khususnya kepada seluruh geuchik-geuchik. Nyoe contoh biôh mantong. Meuseu ka tatudum gaji geuchik per buleuen sekian. Ka tatudum. Tahu-tahu, ban taeu tiga ka geubloe Honda Nmax. 34 juta ayue. Nyan itanyoe peue haba? Babak keudè kupi, hanyi punyueng tadeungoe. Hai, canda keuchik nyoe. Nyan keuh tajalok gampeng lé, cit péng gampông ujong. Cit ngon péng gampông, péng laén hana, nyan cit ka gaji geuh nyan peuduek. Nyan cit kana, bahasa geuh kana. Hana paih ju, pane péng, cit meunè keudroe, tanyong han teupuet dah. Pakon han tajak bak geuchik? "Assalamualaikum, Pak Geuchik." "Waalaikumsalam. Kiban na?" "Meunoe, Pak Geuchik, kan? Hai nyoe lôn peumeu'ah cit lé. Ilôn sabe lôn peumeu'ah ureueng. Kan nyoe kadang-kadang ata nyoe teuh han peumeu'ah degé. Ah, ka meudoa-meudoa bèk degé." Jadi peue keuneuk tanyong? Meunoe. Droeneuh gaji ka meudum. Oleh kebutuhan pengeluaran dalam rumah tangga itu mandum ka terhitung dan ka meudum. Mai kamoe watèe meuduek-duek bak keudè lôn ngieng tiba-tiba droeneuh ka na Nmax BL mirah. Neh? Ai kamoe hai droe kubeuklam teumasok hana teungoh uji kupike keu droeneuh. Kheun lé Pak Geuchik, "Pakon mumang teuma kah kèe bloe Honda kah han deungoe?" Kamoe suci teungoh kupike pane péng. "Peue urusan kah pane péng?" Kon teuh kadang-kadang na meucok péng-péng gampông biôh. Nauzubillah. Ka eu hi nyoe kon tipe-tipe pajoh péng gampông. Péng droe kukeuluwa u gampông na deuh. Nyoe, nyoe keuchik nyoe, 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 nyoe. Man pane péng bloe Honda. Oh, Honda. Lôn na aneuk kumun idéh i Malaysia sidroe. Aneuk kumun i Malaysia. Jameun watèe neuk jak Malaysia hana péng, lôn jok péng keu pangkai tiket, peugöt paspor nyan péng lôn. Kupeuleupah. Bèk reuloh inoe i Aceh gabong-gabong hana mampu meukareuna, kujok péng kajak keudéh blah déh kajak keureuja keudéh meutuah. Ma mudah-mudahan aneuk kumun lôn uroe nyoe ka sukses, ka na keudè runcit jih lapan boh muka. Itelepon lôn. Nyoe hai droeneuh cit kiban roh. Awai na neubantu lôn untuk peuleupah lôn uroe nyoe lôn ka sukses neubi lé Allah. Peue na hawa neuneuk meu'en u Malaysia? Peue na hawa neujak u Arab? Ah, na biaya seudeukah bacut keu droeneuh. Ka meunoe mantong nyak. Hai ka ta-eu keudroe teuh kan, ilôn si nyak nyang ubeuet pih ka peureulèe Honda lawét nyoe. Meunyoe na beulanja nyak, ka bri péng mantong biôh keuneuk bloe Honda. Awak nyoe jak sikula ka meureupah-reupah Honda. Oh jeuet, peue Honda reuncana neuk bloe cit? Hai reuncana nyang ngetren jinoe lah, Nmax mantong saboh. Padum yum? Oh, 34 juta. 40 juta ikirém dari idéh. Khusus untuk Honda. 34 lôn bloe Honda, nyang leubeh lôn pakèk, lôn pakèk keudroe lôn untuk kebutuhan keluarga. Kheun ureueng meunoe, berarti kon péng, ha? Hai kon! Oh, alhamdulillah, meunan Pak Geuchik, berarti nyoe untuk malam pun ka göt deungon droe ku nyoe, hana lé saburok. Nyan brok sangka lam até nyan geutanyoe ureueng beriman, tanyoe ureueng beuet. Pakon han tatanyong? Telepon, "Ku putéh, keunoe ilèe. Peue atra pakon keujadian meunoe? Peue atra ka neupeugah nyan?" "Oh, meunoe tujuan lôn." Oh, ya karena óh lheueh teunak-teunak nyan na meusiploh uroe, na itelepon lé syedara geutanyoe di Malaysia kan. Bandum seungab terjadi pertikaian hancur-hancuran di Aceh, mandum seungab dalam bab nyoe ureueng syik lôn. Ho ka tokoh-tokoh. Maka sabe-sabe tameudoa bak Allah. Ya Allah, neukirém keu kamoe peumimpin sidroe, ya Allah. Neukirém keu kamoe Aceh sidroe peumimpin laksana Sultan Iskandar Muda, ya Allah. Bèk lé neukirém peunguasa nyang kana seulayeue lheueh damé sampoe uroe nyoe, hana jeuet tapeugah peumimpin nyan. Sakét igoe-igoe. Man kon peumimpin awak nyoe Teungku. Hai hana mencerminkan sebagai perilaku pemimpin. Kiban neuk kheun pemimpin? Man sia si penguasa. Awaknyan nyang berkuasa jinoe, awaknyan duek ateueh kabeh. Sabe-sabe neubeuet jaroe neumeulakèe bak Allah. Ya Allah, neupeutreun sidroe peumimpin keu kamoe Aceh nyang seunantiasa geupakoe naseb Aceh. Neukalon Aceh uroe nyoe rab-rab hanco, reuloh. Nyoe akhé nyoe ureueng syik lôn hana pat taneuk peugah haba. Setidak jih geutanyoe, geutanyoe nyang menduduki kursi pemerintahan hari ini, watèe tajak beungoh ayah, neukalon keunoe geutanyoe anggota-anggota dewan ya, umumnya lôn kon luwat caci droeneuh, tapi neutulông simak bahasa nyoe. Mudah-mudahan bisa menjadi perbendaharaan diri, mengintrospeksi diri geutanyoe untuk lebih baik yang akan datang. Ketika trok tanyoe u kantô, meurumpok kursi nyang iputa-puta nyan, hai geutanyoe i kantô, kon hebat that kursi. Watèe teuneuk duek nyoe, nyoe neusimak bahasa syedara meutuah. Watèe neuneuk duek, neukalon ateueh kursi, meudrop-drop darah syuhada ayah meutuah. Neukalon bak kursi droeneuh duek na meudrop-drop darah ureueng Aceh nyang seunantiasa geupeutheun peujuangan, geurelakan droe darah, bahkan nyawöng woe bak Allah. Uroe nyoe meudrop-drop lam kursi dewan, dalam kursi gubernur, dalam kursi bupati. Maka jih geutanyoe nyang taduek bak kursi nyan, kalon darah syuhada. Beudôh, ya Allah, bèk sampoe lôn khianat, ya Allah, peujuangan nyoe. Bèk sampoe, ya Allah, lôn peulikot inong-inong janda dan fakir miskin, aneuk-aneuk yatim di Aceh. Ya Allah, deuh lôn kalon darah, ya Allah. Deuh lôn kalon darah syuhada, ya Allah. Beudôh pakat ubena lam saboh parlemen, ubena ureuëng Aceh nyang na lam pemerintahan, neuduek siat, neukirém Fatihah sigoe sapo keu syuhada geutanyoe. Ngon beureukat syuhada, tateumé duek lam kursi dewan uroe nyoe, nyan neupasang pikeran syedara meutuwah. Neutreun neukalon syedara lôn lam gampông-gampông uroe nyoe. Nyang sigoe teuk lôn peuingat, masalah rumoh bantuan, masalah rumoh rehab, neutreun hai Pak Dewan, neutinjau u lapangan apa yang sebenarnya terjadi. Jadi bék neubiarkan seumeunan-meunan mantong. Sakét that takalon ureuëng gasien ngon ibantu kon hi kaya, meutamah hi gasien. Papeuen watée ipéh timang, beungoh ipéh cok uroe ju cikok. Kon singoh cok uroe. La ilaha illallah, pakon meunoe bansa lôn? Pakon hana buka mata hai bansa, neukalon kiban peunderitaan rakyat Aceh? Jadi bék lé tapeusalah pusat, karena sép péng iplé keunoe u Aceh untuk bantu geutanyoe rakyat Aceh, umumnya bansigom Aceh. Hana cerita han sép péng, leubeh péng. Nyang ka thon-thon nyang ka leupah cit leubeh dum péng puwoe. Hai toh pabéh péng. Dan meujok keu geutanyoe ka. Geutanyoe pih han ijok. Cuman dalam hal nyoe ulôn tetap berpesan, baik dari kalangan ulama, tokoh-tokoh agama, bandum geutanyoe, tim ataupun dari pihak-pihak pemerintah, panglima-panglima tertinggi Gerakan Aceh Merdeka. Walaupun budé ka takoh, bukan berarti perjuangan ini selesai. Geutanyoe cuman selesai dari pihak sengketa pertikaian perang antara RI dan GAM nyoe, nyoe selesai. Tapi perjuangan yang tertanam dalam hati nurani bangsa Aceh, uroe nyoe neupeutheun, neudesak pemerintah daerah untuk sama-sama geutanyoe sejahterakan rakyat geutanyoe. Nyoe tugas, perjuangan geutanyoe untuk ukeue nyoe adalah tadesak dewan geutanyoe. Dewan geutanyoe desak pemerintah daerah. Pemerintah daerah desak lom pemerintah pusat. Peue nyang peureulée lakée dan jangan coba-coba geutanyoe berkhianat di ateueh perjanjian MoU Helsinki nyoe. Nyoe adalah keunong kutok daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ipat doa aneuk-aneuk yatim, inong janda nyang memang ka neukeureubeuen suami neuh di jalan, yaitu mempertahankan nanggroe geutanyoe. Ureuëng syiek meutuwah, ayah yang berbahagia. Apapun yang peureulée geutanyoe sampaikan ialah satu metode untuk menyatukan bangsa Aceh. Bék lé cre centang peureunang. Geutanyoe mandum berada di bawah tampong naungan alim ulama. Marilah kita kembali dengarkan alim ulama, pemerintah, kepala pemerintah, pemimpin, umara. Apabila tidak mendengarkan nasihat para alim ulama, maka tunggulah kehancuran. Aceh nyoe akan anco, phak, luyak apabila tapeujiôh rot ngon ulama. Wahai pemimpin-pemimpin Aceh, dekatilah alim ulama, tanyong bak ulama, metode apa yang seharusnya kita jalankan demi mensejahterakan rakyat geutanyoe, khususnya Aceh, nanggroe mulia. Tanyong bak ulama. Apabila terjadi lom ipeugét keyboard konser dan sebagainya, bersatulah wahai bangsa Aceh, tabeusaboh droe teuh. Nyoe maksud bék na lé di Aceh. Ka sép tsunami Teungku beuh, ka sép gempa di Pidie Jaya, ka sép. Nyoe apabila lôn tabiarkan uroe nyoe maksiat-maksiat, uroe nyoe han tatem treun jaroe. Pakon uroe nyoe di media sosial, di dunia maya, kita senantiasa semua berjuang turun untuk menyampaikan kebaikan supaya tertolak keburukan dan kemungkaran di media sosial. Sementara dalam dunia nyata meusidroe hana soe beudôh. Dak meutabeudoh keudeh Teungku meutuwah. Hah? Tacok talakée pinjam panggong siat, tapeugét panggong keu panggong zikir, tameudoa keupada gurée-gurée geutanyoe, alim ulama nyang ka neuwoe bak Allah, dan para syuhada-syuhada geutanyoe. Tapeugét panggong di Aceh jeuet, tapi panggong zikir, bukan panggong konser. Terjadi kemaksiatan dan kemungkaran, inilah tanggong jaweueb geutanyoe. Geutanyoe ureuëng Islam, geutanyoe ureuëng Aceh. Terjadi kemungkaran di Aceh, kita lepas tangan. Geutanyoe taiem mandum, takut mengambil resiko. Apabila tatreun, ya, teuh berhadapan. Apabila ngon cara yang baik, hana ureuëng beungéh geutanyoe, Teungku meutuwah. Hana beungéh ureuëng geutanyoe. Intinya maksiat, mungkarat, bék na lé lam bumoe Seuramoe Meukah. Sabe-sabe geutanyoe doakan akan kesembuhan, kesehatan para alim ulama dan tokoh-tokoh agama geutanyoe beubersatu di bawah kesepakatan, sepaham, satu kata, merangkul geutanyoe rakyat Aceh kepada jalan yang menuju kepada baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur.